العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hijira 1435 sinon xabsika lenki araba ŋuro a 15. Miladiya 2014 sinin xaso hana lenki a ga 15. Masailul jahiliya lenki darsu segundi. Idan o ga girndana noxo be ken ɲa masala 16. O wa joŋe ɲaana ala barakatillah. الثامنة عشرة, 18 ŋa, gelli ke kita barkante masailul jahiliya. Unwanu ni kannan xaxay انتسابهم إلى الأنبياء مع مخالفتهم. I ku ŋa du dambin coyini katta annabi ɲimmu ɲe nanti na ku ɲa dinan kamma, ka hine i soxe ŋa annabi ɲimmu ku dinan di i killen dangani. I xallen ni toxo ke ayta, o na Ibrahimu dina ɲa kamma, o na Musa dina ɲa kamma, o na Isa dina ɲa kamma. Amma an ga ɲini da annabi ɲimmu ku soxi, i do annabi ɲimmu ku nta dina bane ya. الثامنة عشرة, 18 gelli ke kita barkante masailanun ŋa. تناقضهم, i ku ŋa i gurjanden ŋa, في الانتساب, dambin cohendi. Mana a ga linŋa nan nati dambinden di. I gurjanden ŋa, تناقض ni kannan xaxa gurjande. I kun gurjanden ŋa dambinden di. I da mani gurja, mana i ga ra digame be koni, i gollen da ken digame gurja. I tona, masalan, Ibrahimu dina ɲa kamma, ke a ni rakken di digame ya, amma gollen da ken gurja, warni i gollen na hilla kappe ɲa kamma. Idan i golle ɲa nda i digamen gurja. I kun gurjanden ŋa في الانتساب, dambin cohendi, ينتسبون, i wa du dambin cohini إلى إبراهيم, katta Ibrahimu ya. مع إظهارهم, ka hini i kun banganden ŋa, ترك اتباعه, a baten ŋa ken toxen ŋa. Idan, nenun kamma i wa du dambin cohini katta Ibrahim عليه الصلاة والسلام. Amma kebe ga ni a baten toxen ŋa, i da ken xa bangandi xuren kamma. I da bangandi ti mani ɲangolle. Warni ɲangolle nda mani koy nanti Ibrahima batano ti kun ŋa. Warni Ibrahima ɲi tawhidi ɲamme ɲa, i kun gollen ni hilla kappe ɲa. Ibrahima ɲi Allan batana ɲa, i kun gollen ni Allan kute ɲa. Idan i wa du dambin cohini katta Ibrahima ya, ka hini kun banganden ŋa Ibrahimu baten toxen dangani, عليه الصلاة والسلام. Ibrahimu ɲi mani موحد. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا. Amma i kun ŋa, i kun ni mani ya, hilla kapanu ɲa ni i kun ŋa. Idan, i da du dambin coyi ke na ti, i ke na Ibrahimu dina ɲa kamma. Sanan na ti na Isa, Musa عليه الصلاة والسلام, Suleiman jagana, i na ken dina ɲa kamma, amma ku dinan ŋa ni kebe, a ken gollun do kun da me soxi. Idan lakken da i dinan kamma, amma gollen da gollun di da me soxi. Sahih. Idan o na ti a ga du dambin coyini katta kubenu ya, a ga dinan do kun da me soxi. Idan fare عليه الصلاة والسلام, a di soxi ke di, عليه الصلاة والسلام, a di soxi mani di, amma du dambin cohi katta sere ya, a gollen do ken ga me soxini. Ibrahimu dina a na ken ɲa batta. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. Idan, fare عليه الصلاة والسلام, a ga ra du dambin cohi katta Ibrahimu ya, a gollun do Ibrahimu gollun ɲa bane, tawhidi be ga Ibrahimu maxa, ken tawhida na ga maxa, illa kappe mangara maxa. Amma ku be ga ni ku ya, i da du dambin coyi katta yi, amma i gollun da dambin cohinde ke digamen garandi, warni gollun daga ŋari hilla kappe ɲa kamma. Idan har ta sanga sere ŋalli i ke na faren cunna ɲa kamma. Amma a gollun do faren cunna ŋa xo kammun do ɲa عليه الصلاة والسلام. I ke na faren ɲa batta. Saba na ŋa faren batta, n kan gollun do faren gollun ma ɲa bane. Idan ken biren ŋa an ken do faren ta ho hon dambinne. Muhammadu ummatono عليه الصلاة والسلام. طبعا، ولكن an ke gollun da gollun ma ɲa bane. An tuwaaxun na lo ken di. Nanti dambinco hinde ke baane, na du dambi katte, ken ta an na hana, an gollun da gollu ɲagama ɲa baane. Ken ta an na hana, an diinan da diina ɲagama ɲa baane ya. Sasa an ga na silaami fo gabe ŋari, an ga ɲini dambinco hinde ke baane a ni ti neene ŋa, amma ke be ga ni gollun ŋa, kundo ke faare alayhi salatu wassalam, a digaamun da me soro. Masalan, Yahudunun ŋa, Musa soro alayhi salatu wassalam, i ti na Musa diina ɲa kamma, ma ke a heti. Amma gelli Musa waxati ŋa, Musa ga daga lahindallen maxun ŋa, i da mani ɲa, واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار. Musa ga ri ni kun da gumbullen men batu. Idan Musa ga ke be kamma, di kun ga ke be kamma, i daga me soxi. Sahih. Idan sasa i do Musa nta xa diine. Warni i men فقالوا هذا إلهنا وإلهكم فنسي. Idan, ken palle Yahudunun ti xa ga di, إن الله فقير ونحن أغنياء. Idan, yala Musa alayhi salatu wassalam, a do Ibrahim, a da tana, ke digan be kun ga ra ko, i wa mirini ke ya, abadan, i nta mirini. Idan, an ke ga tanga ke be diinan kamma, ken nta mirini ke digame, mi an ke daga ken digame koni. Alla ni fuqara ɲo ko a ni bannanu. An xa ga tanna Ibrahim diina ɲa kamma, yala Ibrahim a ke koni? Abadan, idan na ga da da me soxi. Yahudunun ti xa ga di, وقالت اليهود يد الله مغلولة. Yahudun ti Alla ni baxiile ɲa, والعياذ بالله. Xutungane ɲa ni, والعياذ بالله. A kitten ŋa, ken xabante ɲa ni. Yani, yala, i ga du damminco ni katta Ibrahim walla tana ŋa, kun ŋa mirini na Alla maxa kutu ti baxiilaaxu da tana, والعياذ بالله. Nasaranun xa ga ti kan moxo, i ti Isa ni Alla renme ɲa, وقالت النصارى المسيح ابن الله. Idan, yala, Nasaranun ga ti Isa ni Alla renme ɲa. Yala Isa i ma mirini nanti ni Alla renme wa? Abadan. Idan, o na ti, i ga ra dambinco hinde be ɲa, i dambinco hinden do mani, a do i gollen da me soxi, idan gurjande li ken di. Digamen do gollen da me soxi, gurjande ɲa. An xa ga na tanna faare alayhi salatu wassalam, a diina ɲa kamma, fo ho ga ra ŋa ma do faaren xallen na ɲa baane. I manceran ŋa, ɲaxaran ŋa, faceran ŋa, an ga sewe noxon da, an golli moxo, an coxo moxo, an taaxu moxo, an kandi, an pare moxo, an biren cusu ko mante, ma do faaren xallen ɲa ɲa baane alayhi salatu wassalam. التاسعة عشرة, 19ndi, unwanun ni kannan xaxay. عيب الصالحين. Sahih. Ke be ga ni soro sirun ŋa, na kun ŋa, na kun ŋa yiba. Idan, ke ga ni jikun ɲugo ay faare alayhi salatu wassalam, amma ke dabari. Sahih. I da sere sirun ŋa, i da kun mani, i da kun ŋa yiba. التاسعة عشرة, 19ndin ŋa, قدحهم، القدح, a ni kannan xaxay, العيب, waybande, الطعن, suhande, mana ga ni waybande ɲi, والنقص, a do naxasinde. I wa tini ke ya da القدح. قدحهم, i kun ŋa yibanden ŋa, في بعض الصالحين, soro siru ɲugonu di. I da waybande ɲa soro siru ɲugonu di. Nxa i ma ɲa nanti soro siru ku me da golle ɲa, nxa wa lebuni ti ken ŋa. Nxa wa naxasinde ga roni di ti ken ŋa, nxa wa lebuni ti ken ŋa. La, soro siru ku me ma ken ɲa. Baba na an ga na sere sire ŋa, an ga na golle be ɲa, an ga xa wa i be ne, walla an ga xa wa naxasini ta wa ɲaana. Amma i kun ga na soro siru benu naxasi, ni lebuni wayba, i mi naxasi ti i menu ɲa n golle ya. Nxa i di wayba ti mani ya, بفعل بعض المنتسبين. Ti du dambinco hanu ɲugonu gollen ŋa إليهم katta soro siru ku ya. I di wayba ti mani a karsa ti wa an killen kamma da ke dabari. Ken biren ŋa ken pe dan ke ɲani. Ken masala len ko ga tebe. Sahih. Warna an ga seren ŋa l'islam ŋa na wa dabarte dini mani. A ga silama o kande. I na sujjo, nanti karsa futunde ni ke, i nta ga mpene ke ŋari, daga na kannan xaxa ya. I daga na wara silamaxu ɲan kamma, xo silamaxu ɲa xalle ga ni ke ho bure. A ga silamaxu xalle a ke ɲa nda ke ho bure dabari. Sunna gumundi sere ga kite a ga jeni. Aya hini kenga, wal iyadu billah. Nxa yala sunna gumu ɲani kenga kita. A ga sunna gumani de, a ga ille ke ga yi kadi. Sunna gumu peti ke. Ke bane andi golle ɲa. Ina lebu ganani. Lebu ke saxa bane a kamma. Xa ken leba saxa sunnan kamma. Idan, amma kebe gani kunga ahlul jahiliya i ɲi kundwa. Sere be gana sere serenga, sere goti ina an kille ɲa bata du dammi coyni kattanga, ken gana hibe dabari, inta ke lebunu de, i daga nan ke ɲa lebu. Tunkan kaxati, ولا تزر وازرة وزر أخرى. Ala tananga tanan junubun ŋutuwa. Abadan. ولا تكسب كل نفس إلا عليها. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل. Idan ho golle ɲa nan dangani. An ke be ga ra ho bure ɲa an gollunga da sere sere ke be an ga du dammi joni katta killenga gollunga da. Ke moxo an. Amma i kunda mani ɲa, ينسبون أفعال الأتباع. Battano ŋa i wa kun gollun dambinto hini إلى المتبوعين. Katta batmaxo ŋa. Mana, atba'i ni kannan xaxe, attabi'u ni kannan xaxe, misale da an ke be ga da faren batu. Almatbu'u ni kannan xaxe fare عليه الصلاة والسلام. Sahih. Idan, a ti كقدح اليهود. Ko Yahudiyanun ŋa i bandenga, في عيسى, Isa di. Idan, Yahudunu i da Isa wa i ba mane, ti warni soron ɲigonu kite, kubenu ga du dammi coyni katta Isa i da hilla kappen dabari i ti Isa ni Alla remmen ɲi. Idan, i kun, kubenu ga ti Isa ni Alla remmen ŋa, i ma kun lebu de, i daga lebu ŋara ko kamma Isa imme a kamma. A soro ɲugonu ma tani Alla remmen ɲana kundo, kubenu ga ti tongonte, i ma tani Alla remmen kundo kundo. Taban, keni lebu ɲe. Silamu sunta balla nanti keni lebu ɲe. Ma ke a heti. Nxa lebu kena ko kamma, sere be ga ra digame ke koni. Amma Isa be barinten ga ke digame yala o digame ke dami fen katta Isa nanti lebu ani Isa kamma. La, Isa barinten ɲana ke ya. Idan Yahudunun da ke a wutu, Nasaranun ŋa na futunde be dabari, inta to ko kenga de i wa ɲana maniya, i wa ɲana Isa lebuya. Inta tini, kubenu ga ra golle ke dabari ya ni ke de, i na su ɲana Isa lebuɲe. I ga na ŋari haxatinu ya, kebe ga ni kerce modinu ku yugonu ya. I ga na ŋari ay gonu ŋa, i ga ra hi dabari, kebe ga nta xawa sawana ɲa kercen kompondi, walla ɲa tanandi, inta tini kubenu ga ra ke dabari lebu na kuɲa kamma de, i na lebu ŋa la kanna xa kamma, Isa kamma. Isa sege kammunda, a do kuna ke golli mexente dabari, an ga sina haketuwa. Idan Isa ho honta kete. Ami ɲamari te inta kille mexa kamma, i na yonki lunga kamma. Idan o ni ku ɲimme lebu, o ni way ban xaw maxa daga ke ŋara ko kamma, Isa kamma عليه الصلاة والسلام. وقدح اليهود, a do Yahudiyanun xaxa, i way bandenga, والنصارى, a do Nasaranu, i hilli su ko mantenga i bandenga, في محمد, Muhammad di, صلى الله عليه وسلم, yella Alla ga na ti ganda ɲa kamma ga na ti. Idan Yahudu do Nasara ga, dimma kebe i ga da ŋari hilla kapano ŋa kite faren nan ke ummato di. I ga da ŋari yonkilinŋi battano ŋa kite gelli bidiyangumun ŋa. I kun ma ti na kun kamannu lebu de, i da ko lebu, i da faren ɲa lebu, عليه الصلاة والسلام. Karsa ti wa ba a dinan kamma, i ga ra ke dabari. Karsa ti wa dinan kamma, i ga ra ke dabari. I ga na ŋari siyanun ga du katta ti sirimunun do, hoynun ŋa, jasinu kimpanun ŋa, a do guma xoton ŋa, i ga horen bugandini du yi. Ku benu ga ra ke dabari ga ɲa lebu ummaton kamma, i nta kun lebunu de, i daga na kannan xaxa lebu, i ga du dammin coyni katta faren be عليه الصلاة والسلام. Faren bada yala da ke koy sere nan dan na du katu nan du jogi horen nan buga ŋa kundo kunda ni dine wa. Idan kebe ga ra lebun dabari, o na ke ɲa lebunu. Amma kebe ga ma lebun dabari xa, o nta ken lebunu. Idan, xefaren di soxi ke di. Lebu gume, a lebu ŋa dangani. Kebe lebu ga nta dangani, o nta tana lebu dambi coni katte. Ti barmanda wa killen kamma. Idan harsa wo maxa. An ke ŋa ni tuwana, an xarlemma i gana, xarlemma i go gana ho dabari. Inti ke xarlemma da ke dabari, ken na loxa. Xaramoxo ɲa toxon nan konni. Ma ke ayati, xaramoxo ɲa toxon nan konni. Masalan, i rawa, i da xarlemman tirindi hoy go, xarlemman da futunde kini, futunde ke be sire ga, jabu kini, jabu ke be sire ga hiti. Yala xarlemma ke a toxon nan konni wa? Abadan. Sahih. Ken toxon ta konni. Ko a sangana timpo ke wuri ra. Ay nan charle ti. Xarlemma ke toxon ta konni, daga na ko toxon konni. I daga na xaramoxo ɲa toxon konni. Warni, i dallen ni kannan xa ga da hube muga da mugu karsa. Ma ke ahe, i dallen ni ke ay. Sasa, ken xarlemma ɲa ga da futunde be dabar wona tuxa kenga. Dingira ɲugo, tuwana ɲugo rahimahullah, nta toxo konni. A xarlemma yugo, a da futunde ɲugo dabari, daga xaramoxo ke a ra ga na ro kasonga. Iti warni a xarlemu ku ga ho dabar na yani walle. Na toxa ken haqira lampunte ɲey. A ga da kebe dabari, xarlemu ɲimme ku tumbarintenga baka dinanta diga mar xaramoxonga. Idan, an ke be ga ni xarlemma, an ga na futunde dabari, futunde ke a toxo an ke ɲey. Amma kube ga ni ke jikku ga kube nuyi, jahila xun jikku ga kube nuyi, kun daga na nga dambin coyni katta dingira be daga na ke ɲa way batay. Idan, ikhwani, kebe hakene ke ya, ke yi maxa. Yahudunun da Isa way bati bari manda honu tiya Isa dinan kamma, i da hinu ɲugonu dabari. I da lebu ke wara Isa kamma. Yahudu Nasara su xa kahi, faren batano ɲugonu benu ga da lebun dabari, i da lebu ke wutu na wara faren ɲa kamma, alayhi salatu wassalam, na kubanu barindi bakay. Sahih. Al-20, masaila 20ndi. اعتقادهم أن أفعال المخارق, i kunŋa, i dam, i tahundenŋa, i sondomenŋa. Nanti gollunŋa. Gollu kubenu ga ni gurjandaney ladandaŋani. والكهان, a do gijankatanon xaxa kun xaxa gollunŋa. من كرامة الأولياء, kunna gelli wolinun darontaxu ɲa. Idan, amma unwanu ke kono moxo siren ni kannan xaxayi. اعتقادهم, i kun tahundanŋi sondomenŋa. أن أفعال السحرة, nanti kortondanon gollunŋa. والكهان, a do gijankatanon gollunŋa. من كرامات الأولياء, kenna gelli wolinunŋa, Alla ga darontaxu be ɲani dangani. Konu, jahilidu ke a ni sondomenŋa. Kortondanu nga gollu benu dabarini. A do gijankatanu nga gollu benu dabarini. Inta tini dangani أحوال شيطانية, kuni shaytanin gollu ay dangani, i tini mani keni darontaxu ɲa. Sahih. Ken kota batara, hodin kiri jamane ga da hinu kon hubenu kayfintengani. Kayfi xore. Ke da ke ɲa kundu, ke da ke ɲa kundu, i na ti ku kisima da ke ɲa kundu. Yani a toxo kannan xaxay debendi sere su ga da an kisima Alla da darontaxu i go ɲa dangani. A ga ma sere jinka ma kampi kam mundo ŋuɲen naxa. Walla kenga he xaxa, solle ɲugo konto a ga di kitten caxa kamma gilo nan timme. A ga toxoy, a nta xa kunde be, a xa kunŋa sanke di koy, a ti ke a no kuma xaye. Idan hinun ni sikku ay. الآيات, o na no kunni kayfinu ɲe, kun kinni xefaru ɲe. عليهم الصلاة والسلام. Ay gonu ŋa xilli nanti المعجزات. Walakin, to ano ɲugonu daga i ta mari Qur'an di nanti mu'jiza, a mari dingira bana. Kannan xa an konni ayat. آيات بينات, kudi i xawaran. آية بينة, kudi i xawaran. Amma mu'jiza i ta mari, i ti istilahu banani. Walakin gella ŋa na kati na du tanga na n kempete aya ke, ke be gar Qur'ana di, an pawlanta. Walakin, idan ke kin kan nan kaga ke faru. Keni kayfi ɲa yi. Mana kayfi, Alla wa kinni ke faru ŋa ke be ga ko ini nanti garantie ti tonŋunte ɲen. Musa alayhi salatu wassalam, kayfi nun kine, masalan, nawtu, a do konda kitten ŋa kundi xawaranu, kun ŋa gelli kayfinu ɲugonu ya. Isa alayhi salatu wassalam, kayfin kina xaxa ya. A kayfin ɲugoni kan nan xaxa yi, a ga ɲi jarande be ɲaana, a da a ga ɲi kara huru ŋullini, ti Alla duŋeyen ŋa. Ibrahim, kayfin kine da seti himben noxondi, tunkanti himben dangani, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Idan kuni kayfinu ɲugoyi, kayfinun poxore, a di ho kallaŋunte, a do ke be ga n xota su kayfaxu, ken kini faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, ken ni kan nan xaxa yi Alquran. Qur'an. Sahih. Ayan xora kayfin cusu ko manten. Kayfinun kutunni kan nan xaxa yi, i ga ɲaŋi haxatin be ga na danganta ŋalli. Yala an ke latina ɲaxen ŋa Ibrahima yimben noxondi sasa. Musa gumanda kitta do ken xawra an ke ɲaxen ŋa sasa. Isa gan jarande be ɲaana ga kara huru ŋalla ɲaxen ŋa sasa wa. Kuttu ku fansaramat, kun ɲemeti i haxati ɲemen ŋa. Amma fare alayhi salatu wassalam, a kayfi keni kan nan xaxa yi dumanan. Qur'ana ŋin ke maxin kandi, awan ke maxan kandi. Ku benu ga fato ku saren kane, i da ke kayfi ŋari yaxen di da xara, o ku hay ga da xara ga. Ku benu garnu o ku xa hallo kara hallo xa so halle, kun xawarni kayfi ke ŋari wa xarna xa ga di. Idan, kayfi be ga kini faren ŋa alayhi salatu wassalam, ayan xora su kawmanten ŋa, ayan kallamunta su kawmanten ŋa, ayan ŋurginta su kawmanten ŋa, ayan timmanta su kawmanten ŋa, aya ni dumanan xaxa. Amma kuttugu kun ɲeme. Sahih. Idan, i na kuda al ayat. Hillandin ni kan nan xaxa yi ke be ga kinni konu ya Alla komo sirun ŋa, Alla walinu mana ku benu annabi yummu he ke faru het. Amma Alla wa kayfi ɲugo kinniya. O na tunu nanti sere surun ni kan moxo, i gollen do Qur'anun do hadisa ŋa na me wutu. O na tu nanti keni sere sire ɲa Alla da kayfi kine. Sahih. Alla wa ken kayfi kinni honu ya. Abu Bakr da xibarinde ɲa, sada ga fatini, nanti i kagumen ŋa a warni lenɲaxare sara, a ɲa xa gadi. Sahih. Idan keni maniya, kayfi ɲani ke ya. Yani darontaxu ani ke ya, afwan, darontaxu ani ke ya, Alla ga da ke ɲa Abu Bakr dangani. Umar radiyallahu anhu, kayfi ɲugoni kan nan xaxa ya, Umaru maxa, na toxo Madina, sari, a do jamaŋa ma Iraq jamanen ŋa, na toxo xutubandi tunkan na to a xulladi, nanti xonnon pay kene yorni a ti ya Sariyatal Jabal, na sariya toxo Iraq jamanen ŋa do Umaru digan xanne ke mugu. Idan ken karama, ken darontaxu Alla ga da ɲa ko dangani, Umaru dangani. Abu Muslim al-Khawlani, i da ro yimbendi nanti wabini, a bugu baka yimben noxondi, yimben ma hohon dambinne ɲe. Ke gani maniya, darontaxu a xa ga dangani. Sahih. Idan Maryam tunkan ɲa a warjaxana. I gandu ɲugonu ya mufassiruna nu ŋa ra ko moxon be a na ɲi kun paxati he gelli i tirenmun ŋa. Sahih. Zakariya ga ta dangani, anna laki hadha? Qalat, huwa min indillah. Idan, yala Maryamu ni annabi ɲaxare ay? La, walakin darontaxu ani ke ya Allah subhanahu wa ta'ala ga da ke ɲa danga. A kan Maryamu bana ne xa gadi. A do jalanga me haxatin be. Warlaqqen pay. Tamarin gurdan xa ga jigi jigi. Mani na ɲa tamarren men moyinten na yere baka ken ŋa. Ita xani darontaxu a dangani. Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla. Makahe. Tigadi qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Idan amma kebe gani salaf salihina nonga. Tunkan ga ra dorontaxu be ɲa kun da ŋa ni rini, rini, rini. Ken ga be ɲa ni hajjati wala haraja, gelli ke be ga saha baki maxa. Idan sere be ga na ɲi a gollun do Qur'anun do hadisan da me wutu. Tunkan da kayfi go ɲa da ŋa ni ken ni darontaxu ya kaman da ŋa ni. N xa nta koyini nan ta ni Alla yi, walla ga ɲa annabi ɲinkurun bayo ga n xawa batta. La, o nta batta. Ke darontaxu wa no ŋa, o ga ɲaxene ke be ya, ken ni faren ɲa sallallahu alaihi wasallam. Idan, i na ke da al-karamat. Amma kitabu ɲugono no ŋa, kun ŋa seyini ke kamma, karamatul awliya. Wallahi, ad-dajal wal kadhibu, garen do hube tana ŋa ken ŋalli ken di ke be xenpa gante. An ta liŋin da ŋa ni nan kore kati yugonun toxo ŋa, an na maxar da gi xobo nan du wa hali xa ko. Na wutu kitabu kin kolla mi, ni i joŋera min kolla gar duro ɲaana ni. Ke fulana, ke ɲa da ŋa ni, ke ɲa ke da ŋa ni, ke ɲa ke da ŋa ni, ke da ke ɲa kundu, ke da ke ɲa kundu, ikhwani, ti ken ni darontaxunu ɲa yi, an ga ɲini a ho ho masa. Idan hube ga saha, nanti a ɲa ŋa kaman da ŋa ni. Sahih, a kaman ŋa a gollun do Qur'anun do hadisan da me wutu, o na ti mani, ken paxati o na ti ken ni darontaxu yi, Alla ga da ɲa ke kaman da ŋa ni. Alla da ke ɲa da ŋa ni darontaxu ya, a ga ɲa Alla da ŋa ni komo sira gelli duna di Alla da darontaxu ɲugo ɲa da ŋa ni. Xa darontaxu ɲi me na duku min na arjanna noxon di. Sahih. Amma Alla da darontaxu ɲa an ken da ŋa ni, ken ŋa ɲaana an ken da i ga tunŋi. Ken lawa ɲaana. Abadan. Na saxandi ke ɲa ke do mi ɲaana kun nan ken na wusan da ke ɲa i ga tunŋa ay gona de hari kisma rumbire ne ti ke ɲa. I kisma do mi terne jin kamma. I wo de mi ke ɲaana. Ya la ke ŋa ɲaana ga da bira kille. Kempe. Idan darontaxu ŋa ɲaana Alla komo siren da. O na tunu nanti darontaxu ni maniya. A gollun do Qur'anun do hadisan ga ra me wutu. Amma sikkandin ni kannan xaxay. Kayfi go ɲa da ŋa ni, watini ken da ŋa ni al-makhariqu, an da liŋa na ti al-mikhraqu, an da liŋa na ti al-khariqa. A da hi go dabari, ladan di ken ta dabari. Nxa ken gollun do Qur'anan do hadisan peti baane ya. O nta tini ke da ŋa ni karamatul awliya, wali nun darontaxu, watini ke da ŋa ni mani ahwalu shaytaniyya. Ken shaytani ŋa ri hala nuɲi. Ken ɲa ni Shafi'i rahimahullah. A ta ga na sere ŋa ra ga kampini kammun do ŋuɲen naxa. A ga da sere ŋa ra ga terne jin kamma go be ŋa gilli da halle. Xa maxa kay ha xibare. Maxa ganda gollun balle Qur'anan do hadisan kamma. A do kun ŋa na gemu biran be Alla wali ɲa ni darontaxu a na Alla ga da ɲa kamanda. A gollun do Qur'anan do hadisan ŋa na me sogi. Shaytan yani. Idan ŋa sikki sa, a jikki sa, sai sikko di hami. Annabi ɲimme ɲa ga na, xefare ɲa ga na kama ŋa, idan kayfiya ni ken ŋa. A ga na ɲi xa ga annabi ɲimme hete, xefare heta kama ŋa. A gollun do Qur'anun do hadisan da me wutu, o na ti ken ni darontaxu yi, a kaman ni Alla komo sira yi. A na ɲi xa da hinu ɲugonu dabari. Nxa gollun do Qur'anan do hadisan ma me wutu, o na ti ke da ahwalu shaytaniyya. Ken shaytani ŋa le hala baane ta. Shaytani an da marta tan Alla da istidraju ɲa, hinu gonu ɲa ŋa a kitten kamma tanni. Xa hedi ho ho, Alla komo sire me hedi, dige mara na ɲa maxa darontaxu ya. Amma sasa ke ahwalu shaytaniyya, i da ke ɲa darontaxu ŋa. Karamatul awliya, ke a ga i na ke a ko nurondo ke. Sahih, i na ke a ko ni rondo ke. Idan, ke be hay kene ke ikhwani, i ga na ti wanja kini ti ke nan tan pawa da ke dabari, wallan kismara dabari. I hay kene Allan kute ɲa ko nan dangani de. Wa kadhibihi wa dajalihi, a da garen da ma ɲanta ko, hay ke ɲa ko nan dangani de. Ma kufrihi, kayna kasraxu ŋa, hay ke ɲa ko nan da. O ga ra ga kisma ga da butunde a ti basun ta di. I na wara kundu. Huturo ŋa kiɲe salla kama ŋa kara. Akbaru, Alla komo sire, kambire ga ɲa Alla komo sire, kortondana. Alla komo sire, a da kan nan kan dalle na no nanti Alla komo sire ni. Seren ga ra butindo do huturon ga kiɲa kara. Taban, o da gollon balle Qur'anan do hadisan kamma. O da hi ken kortondana bane ta. Idan a ken ni kortondana ɲa hinu benu garnay ahwalu shaytaniya. Daron taxunu he kay sinu mexa heti. Ay goni inati ta ɲi gan xawa ɲana annabi ɲimme ɲa, wal iyadhu billah. Annabi ɲimme ntarni ke faren palle alayhi salatu wassalam. Annabi ɲimme ntarna halle. Sahih, annabi ɲimme ntarna halle. Ken ta nonŋa. Amma kubenu ga da ayan paraxu, ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. Ikhwani, xono hadi ke haya, i da haraxu moxo ya, Alla ndi tuga ti honŋa i do kebe gan kaw. I ti annabi ɲimme ŋarini faren palle alayhi salatu wassalam. I manke gano, i maxa ken na annabi ɲimme ɲe. I ti wa khataman nabiyyin, a ni kannan xaxay, annabi ɲimmu ɲambanŋe. Warni doron manna seren kitte ɲambana. A faren kana ko doron ma ɲa ga annabi ɲimmun kuttu ɲambana, alayhi salatu wassalam. I tani annabi ɲimmu ɲambanŋe ɲe. Nxa ma nan peti nan tani annabi ɲimmun timmandana, annabi ɲimmu ŋarna halle. I kundan ke ɲugona annabi ɲimme ɲe. I da Alla digan xanne ɲilla. I gi i yonkillunŋun cabatindi moxon. Adina talib al ilm. Alla n kanne nga maxa wa khataman nabiyyin. Yala a ti na annabi ɲimmu ɲambanŋe. Idan, ikhwani, hinu ni mani me ya sikko. Kebe ga na ɲi xefare ɲana annabi ɲimme ɲani hibe ndara i gelli kayfinunŋa, o na tenda al ayat. Hillandi a gollundo Qur'ana ndo hadisa nga na me wutu, o na ti mani al karamat. Sikkandin ni kannan xaxaya, kebe a kayfinu ɲugonu dabarni ladandi inta ɲana. Nxa gollundo Qur'ana ndo hadisa ma me wutu, o na ti kunda ahwalu shaytaniya. Shaytani ŋali halanu ɲani kunŋa i ga maxa. Shaytani ŋali halanu ɲani. Shaytani wa du illana. Makka ayeti. Ama du illana likata Abu Huraira ga minna mudan tangana. Korugume ɲana, miskine ɲana, ina kunda, ina kunda. Shaytani wa du illana. Awa hi kayfin ton xa dabarni. Awo hande ɲana kati wolinunŋa. Mano gana ta wa hande ɲana. Ayi to a gullo hinu ɲugon. Soro gona rido shaytani nday gollini. Anke ŋane killendi kundu sasa. Shaytanu ko a tintononŋa, an ga digame su konni wa muku. Shaytanu may daga na wa hon terga kammundi wa. Ken ta ko tanken digame terinkande wa. Ma ken palle sanan cunkumme ŋarni halaki bakanonŋa. Ma ke ayete. Shaytanu ŋan digame ke terinkana an ga katta kamanŋa. Karama yo wurunu na la kona da ke ga killen da ga ke dingira a ti kunda, a ti kunda, a ti kunda, a toxon ni ke ay. I da toxontu kam moxo, a do kebe ga do me, i da toxontu kenya. A do i ga ɲa him masala na moxon be. Shaytanu ŋi kama nun terinkana, i ke ni karte, i gir dora, ina kunda, ina kunda. Arna ro ke kafiri tarondi. A ga nar no ko be maxa ho kinna, an toxon ni karsa ya, an ma toxon ni karsa, an paba toxon ni karsa ya. A ga killendi ke no ko a ga day tigan tetenga, an ma ti kundu do kundu wa. An ken charle nan ne sasa ka ɲame. Warni to ŋunya nan da ko ni wa ke ɲan ka an da ke ko na ga day tigan tetenga. An toxon ka ni ke, an ma toxon ni ke, an paba toxon ni ke ay. A ga na an ke nganta tawhidun ta an tini mani, Alla ko mo sire ɲani ke, kero soron kuttun ta bana. Warni ladandi ke, kenta ladandi. Ken peti, adan ke be haken ke shaytani ŋali halani ke, shaytani be ada ga gollini, ken ɲalli ke digamu kiɲanda, a ga di sagandi. Ken ga ho ho to agun ta ma. O karanu hakan ni ke ay gi ɲana hotane woli nu ɲani na kunni na kundo hotana so he ke moxo bane ani. Hotinda iri ho ya ta huni tengure. Iti salamu alaikum, ati alaikum salam. Iti karamogo dodi, anga to bambaran kanne ɲani ken. Maka he, fanga ne tarna, ewa, honne ko ni ndangani wa, kundi xawaran. Iti karamogo dodi, ata ɲa mo quoi. Ata a ga di n ko langutu kammu ŋa, ata n ke ɲani fulane. Iti yani, i da ma me ŋari abada. An ma toxon ni ke, i ti tonŋu ɲa ni. An paaba toxon ni ke, i ti tonŋu ɲa ni. An ma ra kelle ɲugu haqqa sara, i ti tonŋu ɲa ni. A ra kelle ɲaxare haqqa sara, i ti tonŋu ɲa ni. An paaba xa ra kelle ɲugu haqqa sara, i ti ke xa ni tonŋu ɲa ni. A ra kella ɲaxare haqqa, i ti ke xa ni tonŋu ɲa ni. A ta an pay noxu be baxallen baane wa an xodo ke, a i ta wa yi. Mini kitelle, i ti ke ŋa yi. A ti kana kamaŋa. I da hera ɲa i ga gilli me kamma. A ti ken palle, i daga na no ŋa i nan kati na kamaŋa ri konta ŋa le ke ken ti ma jinna ɲa ni. Walla hotana. Makaye. Yani kebe hakene ke ken ta koyini nan tani maniya. Ken ta koyini nan tani Alla ko musirey. Warni hodo haynda nan ɲa ni key. O da gollun do Qur'anan do hadisan balli me ya, o da ɲa nta kun kamma. Warna ken be soron xibar ni ti himugunte ɲa yi. Hodo haynda nan ɲa ni. Idan hibe ga ma gona ta ahwalu shaytaniya. Ay da Alla ko musire me diga ma rokuna to abata. Sanken pay ken xabur gabe mendi sasa. Kompon pay xabur gabe mendi. Senkullen pay jurubini xabur gabe tetenga tuse nga ɲana nonga. I ho gabe ga birene haqatin be, i ali hala ɲi kannan xaxay, ahwalu shaytaniya. Amma i kara halle sufahawunun na ɲa, ko Alla ko musuru ɲa gani. Nanti Alla da darontaxu ɲi da, Alla ma darontaxun porro ɲi da ŋani. I do shaytana ɲi gollini do me, Alla da istidraju ɲa. Na shaytane wariya, a na honu ɲogonu bangandi i yali halan kamma, a di i kitten kamma. Ti Allah subhanahu wa ta'ala imme dungen dara kutonga jarabe ya. Enta, Alla ko musire meti. Dige mari daronta Alla na daro. Amma ta Alla ko musire ngane ana na daro. A ko musire imme a hemene dige mara na daro. An ke nga kebe ɲana. Nanti ken darontaxu ɲa, darontaxu heti. Amma sufi ganko, حدث ولا حرج. Sufi ganko kun xibaren ni hitana. O ga na ti sufi ganko, o kara ɲa nga bidan kille suyi, ay suni sufi ganko ɲa yi. I sutini ni sufi ganko ɲa yi. Ama jaren kena kanda ho hanya renga o kara. I sutini sufi ganko ɲa yi, i xaranmoxonu xa doru. Maroku naxa ne keti no. Idan, ku hete Alla ko musuri diga mara Alla ni daro. Ahwalu shaytaniya hibenu da ɲi maxa. Ho, i ti kine ɲari kunna ga ti, ya Allah, kammen kusantaxa yanqa ken batte di. Nxa a gollun do Qur'ana do hadisan ta me wutu warni modin talibe ɲa ni, o da ɲi kena ahwalu shaytaniya, keni jarabe Alla ga da ɲa. Istidrajun bana ni keya. O ga do soronga gaja, a daga deben kin bakandi ne imbe ɲa wara katta deben cusu ka humanten. Na deben bi. O da gollun do Qur'an do hadisa ŋarame kamma, o da ɲi i heti bane, warni to ɲangundana ni key, hilla kapana ni. Kay faru ŋa daga na debun kiri katta dina ŋa, an da ŋo nanti ɲi debun bini wa. Deben ci lamin da ka hira ken da so abi ti ke di gaja. I na ti ti ke xa ni Alla wali ɲe kun kisumaru, kun ɲa hakene nemandi. Inta xarna, inti salli soro ɲimme to diga mar sallen kitenga. Inta salle kite to. Al Akhdari inta tu diga mar Risala wala Mukhtasar Khalil. Ku a hayta gono nga i ga tigini, i ga duna neman cusu ko mande ti kismanu ɲa Alla ko masuru ɲa ku kismanu ni shaytanu. I do shaytanu ɲa ɲi gollin do me. I ma ɲa Alla ko masure diga mar Alla ni kismanu daro. I kismanu ma ɲa Alla ko masuru. Soro ni re mungu tuna kini kuwai. Butei. E koni kay fi noku karano. An ɲi mere me, Alla ɲugo walla Alla ɲagara na wutu na kini serenga. Ko an ga na wure ŋutu na kini moxo be. Tana wutu butei haranga na kara. Koni koronta baka kedi kita. Aw gabe mexe ga ki nuku be ni soni ko ga mene ke butin kasa ke hillan ko to ne renye. Aw gabe hula nu sura ko anna ɲini ni kin nuku nye. An ga to ku soni ko ma goti woli ntaba ko. Ba do ko ano ga lunkin ni soronga. Kan ne har woli tan tan do ga mbu dimi nan kana bu gani. Kun kana kati na ho i ga kutun kama ga. Amma ayi o ko ana wutu na kinni kutun ha. Kullu anu sura ku daga na kendi ga wara bambaru. O ko ana wutu na kiniya. Wolo wonu o ko ana wutu na kini kusu. Amma ku yimme ayi. Ka kurosinde woli no ku i mundu. Ngana soninko ɲi no, an na ɲini buccuna na yimme nden. Xa din xoore nga kati do ku benu batte. An na ɲini soninke. Buttin xa samma xoro. Idan, yere be hay kene ke ya. O sere gabe jarabi ti kunda, i samu kunda. Ken modi xore ɲe koy. A kisma ɲi ke, a kisma ɲi ke, an ga soninken kara do kenga. A kisma ɲi ke, a haba ɲi ke, a xoxo ɲi ke. Ke buga diya. A bugu mani di. Allah ngan nemba. Xaran nemba. A ga bugu ke be di, a kisma ɲi seytaani ngollu ɲa ɲaana, a haba ɲi seytaani ngollu ɲa ɲaana. A ken xay mena ko a ɲaana. Allah ko mo sir banen ti kundi diga mara ni daro. I ga ɲi hoho ɲaana, seytaani ngollu baane yan. Idan Allah kayfi ken kinna annabi ɲimmu ɲayi. Darontaxunu ken kinna Allah ko mo siru ɲayi. Ken palle seytaani ngollu kun kinni kono xa xayi hadamaren seytaanu. Inta, amma ko a ɲaana hoho i ga na koni tanni, to garga katte bati baane kamme ɲanka walla kenga kundu, walla kenga he tada imben kumu tungurondi. Kaga xaru tada imben ɲa kumu tungurondi. Aga xaru a tunu baki naxa. Kin ka manu gi konni. A hus karsa gara ho kona da ngana rakke ɲenge. E Allah ga tinke rakke nga ɲengene. Hari nke ga ma ken toxon ko duna da rakke nta ɲengene wa. Karsa ga wara Alla ga runya kammo. Ta ga di kitten ɲomay kunda kawa ken batiyadi. Alla komo sire ɲani. Sire nan pati Alla komo sirunga kenga Alla ga runte sirono. Ke manya Alla komo sire har kota bane. Keni hadamaren cetane ɲani. A ga ho ga ɲana setani golle. Ay me setani a ga ho ɲana setani golle. Idan digamen di lo yere kamma siri siri. On daga. Al-ishruna tampillandi, i'tiqaduhum, i kunta hundenga, fi makhariqi saharati. Makhariq jamu mikhraq ala wazni mif'al. Mikhraq ni kannan qagai ma khalafa al-ada. Ho kebe ga da ladan cuwar. Sahih. Ladan di, masalan, fare alayhi salatu wassalam, na jinga bondi, ani kitello yo kendi jinna gabo, keni kayfiya Alla ga da ɲa fare nde, warni fare nan da ɲimme ɲe. Makaye, ani kitello yo kendi jinna sunti baka doro mundo mena gane. Aya, keni kayfiya nan ta Alla annabi ɲimme ɲani. Makaye ti, sere be ga na ɲi sasa, Alla komo sire ɲana kamma ŋa na Qur'ana ndo hadisa ɲa kamma. A ga di kitello yo kendi jimbugu, o na ti keni daronta wa kamanda. Nka annabi ɲimme hede. Daronta wa ni ke a kamanda. Sere be ga na ɲi sasa, a kamma ŋa annabi ɲimme hete, Alla komo sire me ga hete kaga. A gollun do Qur'anu ndo hadisa nda me sori. A ga di kitello kendi jimbu ga doro munna ga walla yo keke jinga bo. O tini mani kendi setani golle ay. Amanya Alla komo sire diga maro na daro. Setani golle ani ketan. O ma kanda Abu Zaid Abdurrahman al-Akhdari. Ho ga ɲa na hoyen taxandi, tirammen taxandi soronga, ken ɲi tiramme haxati heti. A gara raga ti kitten xannenga, illa kitten di har xuronga. Yala, al daronta wa ni keyi, kebe ga ɲa na hoyinun taxandi. A gollun do Qur'anan do hadisan peti baneya. Darontaxu heti. Amma darontaxu ɲane Abdurrahman al-Akhdar dangani na sabu ɲamaniya, kortondana da bugunonga. I ti ho ane a ga ga ɲi ke ɲa a ga daga nan na kun mana mana moxonu dabari. A na ke illa ke, a na ke illa ke, a na ke illa ke. Alla komo sire go anonga, ta ga na ɲana ko tamba ga na ko ni da daga. A ken da me doro komo sire ke a kara bane ngam. Ke ga ni setani gollu ku dabara ga timba, a ken xawayna Ayatul Kursi xara. I da wuron canka makkatina har bane dabari. Har bane. A ga na ke a wutu na toro toro ti wa illa na xalisi nga anda illa na i moxondi. Andi kitten ɲa kundu ti hoy wa bakka honta bakka. A da ɲa moxon jusidi. Ya ga konto kitte. A ti di setanu madunge den. I tanga garra. Man nan maxa gare gare. A ti wa tette nga nda jonga te ga Ayatul Kursi xarna. To ana me ga te koy. Ay ti ti hinna kundwa. Ko a ti sikka sere yogo di. Nanti sere bure ɲaana kama. A ga ri moxo no, a ti da Ayatul Kursi xaranŋen jonŋa, a ta toxo sikki kunduwa. I ti tanken na ke a kamma. Sage do halle de. Ko i ti killi. Idan, i gonum pay kene na xalisi yere so haga kamu ke so haga maxa xalisi ŋa. Yala Allah tini ke an daron taw Allah ga da ɲa ke ka. Batuta. Ken daron taw aywa. Batuta gume. A ga da ho ɲa lada ndi ke men ta ɲaana, yala ŋa tin ke an daron taw ɲi. Ke ni batuta gume ɲi. N ke ra sere ŋari. A ra kompe noxon paga xalisi ŋa te, ken palla da ho tirindi nan dana kamo ligine i na ten ko. Kompe bakan xalisi ŋa maxa ŋa kamo li ɲagene xadi. Ken da koy xalisi heti mene. Xalisi heti i na ga kuɲa ya xon kortono. Ke be ga ni xalisi ŋa hay na ke ɲa ɲaga. Kamo illi. Ke kompa kay ti hoy. An ke ɲa ya xon kortonten ni. Yala Allah tin ku batuta gumu xa ni ke ɲi. Ha? Ujine kini na hara kanda kame ujine. Ani kina ŋa danna daga na wara no ŋa ille ŋa na kare birambe anni ille ŋa na karanta huɲi no ŋa kay kinu gay. Xalisi ma kina ŋo. Idan miqraqun ni kan nan qaxay ho ke be ga da ladan co. الأمور الخارقة للعادة. اعتقادهم i kun tondon tawunden ŋa في مخاريق السحرة kortondanon pi kayfinto kudi. Ubenu ga da ladan co. Sahih. وأمثالهم ar kortondanu ku xawancanun ŋa. أنها nanti dan kun pi kayfinto من كرامات الصالحين kun na gelli soro surun daron taxunu ɲe. Yani Allah ga da daron taxunu be ɲa soro surun da kortondanu do gijan kattanu do batunta gumu kun ga hibe ɲaana i kun da ke ɲa nanti i da kay sonno me ŋa ti ken ni daron taxu Allah ga da ɲi dangana. ونسبته a do ken dan binco hinden ŋa إلى الأنبياء katta annabi ɲimmun ŋa. I na sage xadi na kin korten xa ga dambincoyi katta annabi ɲimmun ŋa. كما نسبوه koy ga ra dambincoyi moxon be لسليمان, Suleyman dangana عليه السلام kisen ŋa kamma. I ti Suleymana a ni marande ɲaana ti korten ɲi. Tunkandi ga ra nda ti وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا. Idan sasa bate sugo o i soron maxa. Lenki xaburu jure hakatin taxay, nan xaso ɲa hakati hakatin sinende. Xaso su ga di xaburu jure ŋa no kuɲugo sasa. Maka yeti. Kan nan na sunen xotondini. Mobilin compagnie gumun xa ga sagay. Ya na ŋa na kan moxo buru Allah nta tongon konni. Teger ndem maɲa, tere bono ndem maɲa. Amma tongon konnen xa ga ni tongon ɲi. Mobilin compagnie gumu a jonŋe kuɲa do gumun xa ga ra di. I ga na i daga na xaburu jure ŋa noqu be gemmu ŋa walla hibe tanay noqu be mobili gumu ŋa a ga na ɲi wujunu naxati a ga ni na ho bugay. Gellanga daga na jurande kay no sowa ho bakay. Makaye. Sasa yon compagnie gumun xa ga ra di. Ke hagatiya jamane gwanon ŋa. An ŋa avion ŋa ne gilli katta non ŋa, hatti babu ŋa avion ɲa ga na, a ga ne gilli katta non ŋa. Hakke i wa di ken ŋa bakka i sere be garni, i dan kumpin dan bunna dabar ku benu ga ɲaana ke xaso di. Ayi, kono a di compagnie gona di kunda 40%, 40%. 40 kamendi da ken ɲa bugay. Ya na ga ne sasa ujini a ga ne, a ɲaana mani me ya. Kamo tunne. An ga daga na ken ɲi. Idan keno, keni de mana hil, soron de mana hilla ka penya de mani baka dia. I ga na har mini ho be go bono, mini ho ku benu ga minni. Gella ga na i kungi galle ka ɲaana, i na ra kelli ngondi, i na sagena ho ka hay gadi. Keni de mana manti de mana. Kan nan na sunen xotondini, ku benu ga dammin coyni katta sunna ŋa, kun xa ga na sagi de mana ke hidi ke ŋa bonno. Idan ho ho ga da sankin de ŋa bondi sasa ken niya. Soro benu ga ɲi kortondano ŋa, i ga ni setanin pinu benu dabarni. Sasa o da kuɲa jate nanti Allah darontaxu ɲani ku ŋa ga da ɲi dangani. Sahih. Ko tati ke daga Allah ɲaga i kisima xa burun tete ma wandi kisima xa burun tete ni ŋa kewa. Ti Alla ga ra hibe ɲi dangani, i ga ra kebe mura, Alla ga jaabi. Ti ken ni darontaxu hure ke dangani da xaburun juranden jonŋa. Kebe su ga Alla ɲaagana ga jaabini ga nta tu nan dan kismaru duna di xa. Ya la ra ɲaana nke ga na Alla ɲaaga i ra na ɲi maxa xo tane wa. Idan a ta di non caage katta Alle. Hoti tapi ɲa ɲi maxa tinna taxu tapi ke kamma na Alla ɲaaga xo hoyi. A jarabini i daga no kuyi ko a toxono ŋa nte Alla dan dinan kisi. Tapi. Ti ga na taxu ken tapi kamma na Alla ɲaaga xo a jaabini. A daga jamane ko ŋoŋ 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 ŋa ti water ne hari hoy. A toxono ŋa. A butin xasana ti tapi ke be i ga na taxu i ga gana. Aya kun ka kay, ti ke tapi ke na munde a ra nta toxo kundi nta Alla daga kina dinan kisi. Harami gen toxono ŋa na Alla ɲaaga nan jaabi. A tapinu do koynu xa gadi. Gella ga tini tapi ke kinna nan xa ga. An ga to ho ina ɲaana kenye. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا.